Iyo. Usah kecek ang Gaby tadi. Iyo, aduh, iyo. Bajoget-joget Gaby. Tadi buat ya mak beko. Ndak baa, pokok harus dikajar. Iyo. Allah, ibo dipancaliak. Mama, ibo. Ambil nafas, ambil nafas, ambil nafas, ambil nafas. Ibo dipancaliak. Eh, diam. Diam, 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 diam. Ah, di mana ya? Alah, ciek, ciek. Iyo, dah, Mak, nampak di den tadi di rumah urang baralek. Manga? Joget, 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 sudah. Mana dia punya apa? Dia punya apa? Di ma abak tu kini? Itu, Mak, capek, Mak. Capek, Mak. Nak baju lah. Ah, itu abaknyo. Itu abaknyo. Apo tu, Nak? Oi, asalkan kau tahu yo, abak tu lah punyo bini. Kau tahu lah kau. Oi. Abak dah sabar, mama nyo, Nak. Eh, bakecek jo abak, eh, cek abak tak nampak di tadi. Di ma tu, Nak? Iyo, Nak. Aku iki isih kurang ayu, opo kurang seksi to, Mas? Mas, opo aku iki isih kurang ayu, opo kurang seksi to, Mas? Nah, gitu doh, Mi. Papi suko samo Mami, nyo ndak ado samo nan lain doh, Mi. Uda tu ndak jijok nah badinga kecek Uda tu nyo. Baulang-ulang je karajo kayak tu. Ndak ado doh, Mi. Apo indak, manga lah samo artis baduo tu? Itu ko kawan Uda nyo, Mi. Yo, anak lah nyabuik, lah tahu, lah jaleh sabuik, ah. Badangan bana lo kato anak tu, Mi. Nyo ngeneng-ngeneng tahu lah tu, Mi. Uda kini ko pilih sia, pilih awak atau pilih nyo? Pilih Ami. Katokan kamu sudah dua doda. Lain nyo, Mi. Ya, kayak gitu dong, Ma. Ada nani, ya, Ma. Woi, tolonglah lambek suaro tu, nak jaleh bia den mangecek, Mak. Den ndak sanggup punyo ayah kayak gitu lo, Mak. Ndak buliah kayak gitu lo, Nak. Apo, Mak, selingkuh di balakang Amak, mamaafan juo? Udah, itu kan ayah awak lihat tu. Iyo, ayah awak mamaafan juo tu kalau kayak gitu nyo. Kalau ada tu lewat. Iyo, dak talok lah dek iya lo, Mak. Kini ko mah, Nak, badoa je lah, Abang Ade. Ya Allah, tobatkanlah ayah kami, ya Allah. Jauhkanlah dari artis-artis tu, ya Allah. Kabulkanlah permintaan anak-anaknyo ko, ya Allah. Amin. Dek iyo mah kato bini den, aden harus minta maaf lo ka anak den tu mah. Dek iyo den salah lo mah. Ni kenapa anak den bini den tu nyo. Apo megang bini den tu? Manga aja abak ka siko lai. Abak minta maaf. Abak lah banyak kecek amak.